Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selam aleykum, aziz cemaat. Yüce Rabbimiz mübarek künde yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin inşallah. Bugünki bizim mevzumız, iman, amel, ahlâq ve olarnıñ qarşılıqlı munasebeti. Bu sözler nedir? İman sözü, amel sözü, ahlâq sözü dinimiz içün esas, temel olğan añlayışlardan bazılarıdır bular. Esas, temel şeylerdir ve olarnı, elbette ki, biz bilmek kerekmiz. Eñ evelâ, İman sözü emn tamırından kele, o da arap bir sözü olaraq inanmaq demek, inanmaq ve işanmaq manalarına kele. Biz qırımtatar tilinde özüniñ böyle sözlerini böyle çoq er şey içün qullanamız. Men bir insanğa aytamız, men saña inandım ya da o insanğa işandım dep aytamız. Yani bu sözlerni çoq qullanamız, çünki o bizim tilimizde eskiden berli bar. Amma iman sözü arap tilinde er şeyge inanmaq manasında qullana, amma qırımtatar tilinde, başqa musulman tillerinde aman Allahqa inanmaq olaraq qullanıla. Yani, meselâ, bir kimse aytsa, men iman ettim, men saña iman ettim dep aytmaq öyle mümkün degil. Ancaq ve ancaq Allahqa, bir tek Allahnıñ bar olğanına, Er şey Allahtan olğanına iman etmek demektir. İman, demek ki, bu bizim yüregimizde olğan inançtır, Allahqa inanğanımızdır. Ve böylece, iman etken, inanğan bir kimsege de biz mümin dep aytamız. Mümin, Allahqa inanğan bir kimse demektir. Ve ondan soñra da bu tamırdan kelgen daa bir söz bar, biz onı sıq qullanamız, o da amin sözü. Amin sözü arapçadan kelgen bir sözdür. Men de buña inanam ve buña qoşulam manasında. Buna iman etem, buna inanam manasında qullanıla. Bazıları şunı da aytalar, mına hristianlar da bunı, o sözni qullanalar. Bilemiz, katolikler amen dep aytalar. İşte pravoslav, ortodoks hristianları amin dep aytalar. Olar da bazıları aytalar, bu eski Çufut tilinden alınğan dep. Yani İsa peyğamber, meselâ, arameyce laf ete edi, ibranice laf ete edi. Ondan evel de eski çufut tili bar edi. İşte o tilden kele dep aytıla, amma aslında bu tamamen yañlış bir şey degil, doğru da bir şey degil, çünki arap tiliniñ eñ yaqın tillerinden birisi bu çufut tilidir. Yani ivrit degenimiz til arap tiline yaqın olğan tillerden biridir ve olar eskiden berli bu eki tilde de bu söz bar, Amana, inanmaq ve Amin, inandım, manasında duanıñ soñunda aytmaq. Eskiden berli bar ve başqa sami tillerde de, arapçağa yaqın başqa tillerde de bu qullanıla aynı şekilde. İşte, dinimizde iman degende biz ne aytamız? İman, Allahnıñ bar oluvına, Allahnıñ birligine, Hazreti Muhammedniñ, sallallahu aleyhi ve sellem, Allahnıñ qulu ve elçisi olğanına ve Allahtan ketirgen er şeyge şübesiz inanmaqtır. Demek, iman nedir? Birinciden, Allah bar, buna inanmaq. Ekincisi, Allah bir, buna inanmaq. Hazreti Muhammed, Allahnıñ qulu peyğamberi, buna inanmaq. Ve Allah yollağan er şeyge inanmaq. Bizim dualarımızda bunı arapça söznen bu şu şekilde aytalar, Amantu billahi ve bima caa min indillah, amantu bi rasulillahi ve bima caa min indi rasulillah dep aytıla bizim adetimiz üzre dualarda, tövbe istiğfar aytılğanda. Ve bu söz, şu sözniñ manası budır, Men Allahtan kelgen er şeyge, men Allahqa ve Allahtan kelgen er şeyge inandım. Men Muhammed peyğamberge ve Muhammed peyğamber ketirgen er şeyge inandım, dep aytamız. Sallallahu aleyhi ve sellemden kelgen er şeyge inanamız, demek ki. Böylece, imannıñ esasları bar, biz bilemiz. Ondan da ğayrı, Quran-ı Kerimde, Peyğamberimizniñ sözlerinde olıp keçken, aytılğan er bir şeyge biz, musulmanlar olaraq, inanmaq kerekmiz. Bir kimse çıqıp aytsa ki, meselâ, Quran-ı Kerimde böyle bir ayet bar, o yañlıştır. Dese, böyle kimse o, o ayetni inkâr etken ola, o ayetten onı qabul etmegeni içün musulman degildir. Musulman kimdir? Allahtan kelgen er şeyge inanğan, Quran-ı Kerimdeki er bir ayetke inanğan bir kimsedir. Amel sözüne kelgende ise, sayğılı cemaat-ı müslimin, arapça amile tamırı bir bir şey yapmaq manasına kele. Bir şey işlemek, bir şey yapmaq, iş, yapılğan şey, areket, söz, bular episi amel sözüniñ içine kire. Ve amel degenimizde, yani biz musulmanlar olaraq añlı yapqan bütün areketlerimizge, sözlerimizge amel dep aytamız. Amel nedir? Bizim yapqan areketlerimiz yahşı ya da yaramay, olarnıñ episine biz amel dep aytamız. Ve bunı biz İslâm noqta-i nazarından böyle baqamız biz buna. İslâm nedir? İslâm sözü arapça esleme, arapça böyle bir tamır bar, selime, tam olmaq ya da barışıqlıq olmaq manasında ve ondan da kelgen bir söz bar, esleme, boysunmaq manasında. İslâm ise Allahqa boysunmaq demektir. İslâm, Allahqa boysunmaq manasındadır. İşte, musulman ise, muslim, arapça, Allahqa boysunğan bir kimse demektir. Yani Allahnıñ qol qoyğan dinine köre yaşamağa tırışqan bir kimse. Ve soñunda ahlâq sözü biz ayttıq. Ahlâq nedir? Bu söz de tilimizde qullana, belki bir episi adamlar onı bilmey. Arapça böyle bir tamır bar, halaqa, yaratmaq. Halaqa kulle şey, mesela, Allahu Teala er şeyni yarattı dep keçe Quran-ı Kerimde. Halaqa yaratmaq demek. Ve eki dane söz ondan kele. Birisi halq, Allahnıñ yaratqanı bir şekil. Ekincisi hulq, Allahnıñ yaratqanı tabiat manasında, bir hususiyet manasında. Ve işte mına bu hulq sözüniñ çoqluğı da Alla, ahlâq sözüdir. Ve ahlâq insannıñ içinde, ruhunda olğan tabiat alışqanlıqları demektir. İnsan nege alışsa, nasıl adetleri olsa, mına işte buna ahlâq dep aytalar. Ve ahlâq yahşı olması mümkün, yaramay olması mümkün. İnsannıñ böyle tabiat alışqanlıqlarına neler tesir ete? Birinci, birinciden fıtratı, ana-babadan genlerinen neler keçti? Bir insan daa da böyle tez laf ete, birisi daa da yavaş laf ete, birisi daa da böyle açuvlı, başqası yoq. Ve ekincisi, elbette ki, terbiye. Terbiyenen bir insan güzel ahlâqnı qazana ve yaramay ahlâqtan uzaqlaşa. Güzel ahlâqlı olmaq, edepli ve terbiyeli olmaq demektir. Ve ahlâq degenimiz şey, daa ziyade başqa kimselernen munasebetlerde körüne. Yani, meselâ, biz anda aytamız, bir qul, bir musulman Allahnen munasebeti bar. Meselâ, biz namaz qılğanımızda, dua etkenimizde Allahqa yönelemiz. Munasebetimiz bar mında. Ve güzel ahlâq degenimiz, Allah ile munasebetlerdeki güzel ahlâq nedir? Özümizni qul yerine qoymaq. Ve Allahnı da Rabbimiz yerine qoymaq, yani er şey Allahtan olğanını bilmek, Allahqa ürmet etmek, ancaq Allahqa dua etmek, başqa bir kimseni, yani Allahnıñ yanına qoymamaq. Quran-ı Kerimde İhlâs suresinde buyurılğanı üzre. Qullar arasında olğan ahlâq nedir? Biz bilemiz, bütün insanlar bir özü dağ başında yaşamay, insanlar cemaat içinde yaşay. İnsanlar cemaat içinde insan olaraq şekillene. Ve ona köre de anamıznen, babamıznen, balalarımıznen, bir qoranta qurğanımızda apayımıznen, qomşularımız bar, dostlarımız bar, soy-sopumız bar, olarnen episiniñ içinde biz munasebet içindemiz. Mına bu munasebetni eger biz Allah köstergen kibi güzel yolnen yapsaq, demek ki, biz güzel ahlâqlı sayılamız. Bu munasebetlerni güzel taraftan, edepli, terbiyeli şekilde alıp baramız. Buna biz güzel ahlâq aytamız. Ve bu ahlâq, güzel terbiye, edep pek müim bir şeydir. Çünki dinimizge köre, bir musulman ihlâslı olmaq kerek, yüregi temiz, çin yürekli olmaq kerek, yani ancaq Allah içün areket etmeli ve bir de bir şey yapqanda ihsan derecesinde yapmaq kerek, ihsan ise bir şeyni eñ yahşı şekilde yapmaqtır. Bunı biz ileride şimdi hadiste körecekmiz, bularnıñ arasındaki, inşallah, bağnı. Sayğılı cemaat-ı müslimin! Bularnıñ episi imannen. Amelnen, ahlâqnen, ihsanen alâqalı meseleler Peyğamberimizniñ hadislerinde toplu şekilde keçe ve olarnıñ eñ meşhur hadislerden birisi, dinimizniñ bütün bu aspektleri Cibril dep añılğan hadiste añlatılmaqta. Cibril hadisi. Cibril ya da Cebrail, biz bilemiz ki, meleklerniñ eñ büyügidir. Olarnıñ, onıñ vazifesi, peyğamberlerge Allahnıñ sözüni ketirmek, vahiy ketirmek, Quran-ı Kerimni ketirmek, meselâ. Ve Cebrail aleyhisselâm peyğamberlerge kelip, olarğa dinni ögrete edi. Meselâ, peyğamberimizniñ yanına kelip, ancaq Allahnıñ sözüni degil de, meselâ, namaz qılmağa ögrete edi, abdest nasıl almaq kerek olğanını ögrete edi, bunıñ kibi şeylerni ögrete edi. Ve dinni de kelip arada ögretkeni rivayet etile. Muttafaqun aleyh, Buhari ve Müslimde keçken bir hadis-i şerifte, Müslimniñ rivayetinde añlatıla ki, sahabelerden birisi Abdullah bin Umar, Allah ondan ve babasından razı olsun, böyle añlattı, Haddeseni abi, maña babam añlattı, diyor. Ve soñra babası kim olğanını ayta, Umar ibnül Hattab, yani Ümer bin Hattab, Hazreti Ümer, ekinci halife, Ebu Bekirden soñra ekinci halife olğan, musulmanlarnıñ reisi, halifesi olğan bir insan. O böyle añlattı maña, dey, Beynema nahnu inde Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem zata yevm, Bir kün biz Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ yanında olğanımız bir kün, İztala'a aleyna racul, birden yanımızğa bir adam çıqıp keldi. Şedidu beyadi thiyab, ve onıñ üstündeki urba bem-beyaz edi, dey Hazreti Ömer. Şedidu savadi şa'r, ve onıñ saçları qap-qara edi. Başındaki saçları, saqalındaki saçları qap-qara edi. La yura aleyhi etherus safar. Onıñ üstünde bir de bir yol izi yoq edi. Ve la ya'rifuhu minna ahad. Ve iç bir kimse bizden onı bilmey edi. Ve er kes taacip etti, elbet, kim bu adam? Çünki o vaqıtlarda şeerlerde, Medine, Mekke kibi şeerlerde çoq adam yaşamay edi. Yani şimdiki bir büyük köyde yaşağan qadar adam yaşay edi, doğrusını aytsaq. Yani medeniy merkezinde anda bir qaç biñ adam yaşay edi ya da yaşamay edi. Musulmanlar köçip kelgenden soñ anda bile. Ve ona köre er kes bir-birini tanıy edi o şeerde. Ve bir kimse de bu adamnı bilmey edi. Demek ki, o uzaqtan keldi. Amma uzaqtan kelgen bir kimseniñ üstünde o sahralardan, qayalıqlardan, qumluqlardan keçkenden soñ üstü-başı toz ola. Ne qara saçı, ne de bem-beyaz urbası körünmey. Bu adamnı bir kimse tanımay. Sanki uzaqtan kelgen, amma üstünde yol izi yoq. Ve o Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ yanına kele. Hatta celese ilâ Nabi salâllahu aleyhi ve sellem, Peyğamberimizniñ yanına salâllahu aleyhi ve sellem otura. Fe asnada rukbeteyhi ilâ rukbeteyh, tizlerini Peyğamberimizniñ tizlerine yaqınlaştıra. Ve vada'a keffeyhi alâ fehizeyh, qollarını ayaqlarınıñ üstüne qoya da soray. Ya Muhammed, ey Allahnıñ peyğamberi, ey Muhammed dep ayta, Ahbirni anil İslâm, ayt maña, İslâm nedir? dep soray. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem İslâmnıñ beş temelini mında añlattı. El-İslâmu en teşhede en lâ ilâhe illallah ve enne Muhammeden Rasulullah ve tuqimes-salâh ve tu'tiyez-zekâh ve tesume Ramadana ve tehuccel-beyte in istata'te ileyhi sebîlâ. İslâm, Allahqa boysunmaq. Bu, şaatlıq etmek, Allahtan ğayrı Huda, İlâh, Tañrı olmağanına ve Muhammed Allahnıñ qulu, peyğamberi olğanına, ondan soñra namaz qılmaq, ondan soñra zekât bermeñ, ondan soñra Ramazanda oraza tutmañ ve çareñ olsa, yoluna çareñ olsa, Hacılıqqa barmaq, Allahnıñ evini ziyaret etmek dep buyurıla hadis-i şerifte. Ve bu adam Peyğamberimizniñ şu sözlerine qoşup ayta, Sadaqta, doğru aytasıñ, dey. Ve Hazreti Ümer de mında buyura, Feacibna lehu yes'aluhu ve yusaddiquh. Ve biz taaciplendik, yani şaştıq bu adamğa, em de soray, em de doğru aytasıñ, dey, sanki bile bu aytqanlarını. Biz de bilemiz şimdi bu hadis Cibril hadisi ve mında melek kelgeni, kelgenini, amma o adamlar bunı bilmey ediler. Ondan soñra. Peyğamberimizden Hazreti Cebrail soray, İman aqqında maña añlat. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem imannıñ altı şartını mında aña. En tu'mina billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve tu'mina bil qaderi hayrihi ve şerrihi dey. Yani iman inanmaq. Bu, Allahqa inanmaq, Onıñ meleklerine, kitaplarına, peyğamberlerine ve ahiret kününe inanmaq, dey. Ve soñundan qoşa, ve qaderge inanmaq, yahşısına da, yaramayına da. Yani er şey Allahtan olğanına inanmaq, dey. Bu adam kene doğru aytasıñ, dey. Ondan soñra soray, Fe ahbirni anil ihsan. Maña ihsan aqqında ayt. İhsan, bu eyilik demek, yani bir şeyni güzel yapmaq demek. Güzel yapmaq nedir, eyilik nedir dep soray Peyğamberimizden. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle cevap bere, En ta'budallaha keenneke tarahu. İhsan, bu Allahqa öyle qulluq etmek ki, sanki sen Allahnı körgeniñ dayın oña qulluq etmek. Allahnı közünen körgeniñ dayın oña qulluq etmektir, dey İhsan. Fa in lem tekun tarahu, eger sen Allahnı körmeseñ de, Allahnı körip olamasañ da şu dünyada, fa innehu yarak, şübesiz O, Allah, seni er yerde, er alınen köre, dey Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem. Ondan soñra Cebrail aleyhisselâm Peyğamberimizden ahiret aqqında, ahır zaman ve qıyamet künü aqqında soradı. Soradı, Fe ahbirni anis-sa'a, maña qıyamet ne vaqıt qopacağını ayt, dey Peyğamberimizge. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dey, Mal mes'ulu anha bi'a'leme mines-sâil. Yani, Sorağan, soralğan kimse sorağandan daa yahşı bilmey. Sen menden soraysıñ, amma men senden yahşı bilmeyim bu meseleni. Bunı ancaq Allah bile, dep Quran-ı Kerimde buyurıla. Cebrail aleyhisselam ise şu adam soray, Fe ahbirni an emaratiha, onıñ alâmetlerini añlat, dey. Ahır zamanıñ, qıyamet qopacağınıñ alâmetlerini haber ber. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta, En talidel emetu rabbeteha, birincisi, eger bir qadın bir o qız qızını doğursa ve qızı oña, anasına, sanki o onıñ qulu dayın davransa, bu birinci alâmet, dep buyura. Ve en teral hufatel uratel alete riaya şâ yetetâvelûne fil bunyan ekincisini ayta. Ve eger de sen tünevin da çıplaq, bir şey olmağan, fuqare olğan çobanlarnıñ bir-birinen yüksek binalar qurmaqta yarışma, yarışmalarını körseñ, o demek ki, qıyametniñ alâmetidir, dey. Ve biz köremiz ki, bu eki alâmet de kerçekleşe, çünki dinimizge köre ana-baba balalarına emir eteler, ana-baba ne aytsa, balaları onı yapmaq kerek. Amma öyle vaqıtlar kele, endi biz onı özümiz şaat olamız, endi ana-babalar degil de, balalar ana-babalarına emir eteler, böyle yapacaqsıñ, dep aytalar. Yani bu, dinimizge köre yañlış bir şeydir. Qıyamet alâmetidir. Ve ekincisi, biz köremiz, Körfez ülkelerinde, işte Arabistanıñ böyle neft çıqqan yerlerinde daa elli-yetmiş yıl evelsi bir şey yoq edi, er kes fuqare yaşay edi, şimdi ise eñ zengin adamlar anda yaşay ve bir-birine böyle yarışalar, kim daa yüksek bina quracaq, bir kilometrden endi keçecek o binalarnıñ yüksekligi. Yani Peyğamberimizniñ kelecekten haber berip bunı añlatmasını biz epimiz köremiz, tasdiq etemiz. Ve Hazreti Ömer añlata, soñra bu kişi ayrıldı ketti ve biz bir vaqıt, bir talay vaqıt böyle susıp oturdıq, indemedik. Soñra Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem menden soradı, dey Hazreti Ömer, Ya Ömer, etedri menis-sail? Bilesiñmi, añladıñmı bu kelgen kim, soraştırğan kimse kim? Men dedim, dey Hazreti Ümer, Allahu ve Rasuluhu a'lem, Alla ve Onıñ Peyğamberi daa yahşı bileler. Çünki sahabeler er vaqıt öyle cevap bere ediler Peyğamberniñ bu sualine. Ve Peyğamberimiz dedi, bu Cebrail aleyhisselam edi, o sizge dininizni ögretmek içün keldi. Ve bu şu yerde dinimizniñ ayrılmaz parçaları olğan iman, amel. ve ihsan, ihlâsnıñ ne qadar bir-biriniñ içine kirgeni müim olğanını köremiz. Bir de bir kimse bu dünya imtianından keçmege istese, elbette, evelâ Allahqa iman etmek kerek, Allah yollağan er şeyge inanmaq kerek, ondan soñra bu, bu imannen hayırlı işler yapmaq kerek, faydalı işler yapmaq kerek, ibadetini yapmaq kerek ve bularnı yapqanda bunı ancaq ve ancaq Allah içün yapmaq kerek. Biz eger böyle yapsaq, o vaqıt imanımız, dinimiz tekmil olur inşallah. Ve böyle kimseler içün müjde bar, böyle kimseler Allahnıñ razılığına yetişip cennetlik olurlar. Yüce Rabbimiz er birimizge dinimizni tanımaq, yaşamaq, yaşatmaq nasip eylesin. Amin.